Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Tobie chwała, narodzony, dla zbawienia wszystkich ludzi. Panie Jezu, Synu Matki, która z Ducha Cię poczęła. Tobie dzisiaj oddajemy myśli, słowa i uczynki. Ty przeniknij je swą łaską, aby godne były Ciebie. Twoja gwiazda betlejemska stała się już jasnym słońcem i oświeca drogę życia, którą chcemy iść ku Tobie. Chryste, któryś się objawił wielkim mędrcom i pasterzom, cześć i wieczne panowanie Ojcu, Tobie i Duchowi. Amen. Chrystus przychodząc zwiastował pokój wam, którzy byliście daleko, i tym, którzy są blisko. Słabnie moja dusza, dążąc ku Twemu zbawieniu. Pokładam nadzieję w Twoim słowie, Panie. Słabną moje oczy, wyglądając Twego słowa. Kiedyż mi ześlesz pociechę? Bo chociaż jestem jak bukłak wysuszony w dymie, nie zapominam o Twoich ustawach. Ile dni Twojemu słudze zostaje, kiedy wydasz wyrok na prześladowców moich? Doły na mnie wykopali zuchwalcy, którzy nie postępują według Twego prawa. Wszystkie Twoje przykazania są prawdziwe. Gdy prześladują mnie kłamstwem, Ty mi dopomóż. Niemal już mnie dobijali na ziemi. Ja zaś nie porzuciłem Twoich postanowień. Według swej łaski zapewnij mi życie. Ja zaś chcę przestrzegać napomnień ust Twoich. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Usłysz, Boże, moje wołanie, zważ na moją modlitwę. Do Ciebie wołam z krańców ziemi, gdy słabnie moje serce. Na skałę mnie wprowadź zbyt dla mnie wysoką, bo Ty jesteś dla mnie obroną, wieżą warowną przeciwko wrogowi. Chciałbym zawsze mieszkać w Twoim przybytku, chronić się w cieniu Twych skrzydeł, bo Ty, Boże, wysłuchujesz mych ślubów i spełniasz życzenia tych, którzy wielbią Twoje imię. Przydawaj dni do dni króla, niech dorówna latami wszystkim pokoleniom, niech na wieki króluje przed Bogiem. Ześlij łaskę i wierność, aby go strzegły. Wówczas zawsze będę opiewał Twe imię i dnia każdego wypełniał me śluby. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, słuchaj głosu mego, gdy się żalę. Zachowaj me życie od lęku przed wrogiem. Chroń mnie przed gromadą nikczemnych i przed zgrają złoczyńców. Ostrzą oni jak miecz swe języki, a zatrute słowa kierują jak strzały, by z ukrycia ugodzić niewinnego. Strzelają znienacka bez żadnej obawy, umacniają się w złym zamiarze. Zamyślają potajemnie zastawić sidła, mówiąc, któż nas zobaczy, kto odkryje naszą tajemnicę. Obmyślili zasadzkę, ukrywają swe plany. Podobne do przepaści jest serce i wnętrze człowieka. Lecz Bóg strzałami w nich godzi i nagle odnoszą rany. Własny język upadek im gotuje, a wszyscy, którzy to widzą, potrząsają głowami. Ludzie ogarnięci bojaźnią sławią dzieło Boga
i rozważają Jego nakazy. Sprawiedliwy weseli się w Panu, do Niego się ucieka, a wszyscy prawego serca się chlubią. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus przychodząc zwiastował pokój wam, którzy byliście daleko, i tym, którzy są blisko. Miastu nie trzeba słońca ani księżyca, by mu świeciły, bo chwała Boga je oświetliła, a jego lampą jest baranek. I w jego świetle będą chodziły narody i wniosą do niego królowie ziemi swój przepych. Narody ujrzały sprawiedliwość Twoją, Panie, i wszyscy królowie Twoją chwałę. Módlmy się. Boże, światłości wszystkich narodów, udziel nam trwałego pokoju i spraw, aby w naszych sercach pełnym blaskiem zajaśniało światło prawdy, które oświecało dusze naszych ojców. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.